Ou te iloa o le togiola o Iesu Keriso le o le auala ua mafai ona tatou maua ni faamagaloga o tatou agasala. Ou te iloa i lou lava olaga sa mafai ona ou lagogaina le togiola o Iesu Keriso. Sa mafai ona ou iloa ma sa mafai ona ou maua le mafanafanaga i lou loko, i lou loto. Ua mafai ona ou iloa e alofa mai ia te au. Ou te iloa e alofa Iesu Keriso ia te oe. Ou te iloa le talalelei a Iesu Keriso se talalelei o le fiafia. E mafai ona tatou maua se fiafia e le gata. E mafai ona tatou iloa i lo tatou Tama Whālangi ma le ma lona alo pele o Iesu Keriso. Ou te iloa o le Tusi a Mamona se tusi moni lava le Atua. O lona lava afioga sa i faafofoga e ala i ana perofeta. Te iloa afai e te suesueina ma mafaufau loloto i ai e uiga le Tusi Mamona. E mafai ona e iloa mo oe lava ia, pe moni pe leai. E mafai ona e iloa o Iosefa Semita o se perofeta, pe leai. Ou te iloa o Iosefa Semita o se perofeta. O ia sa toe fuata'i mai le talalelei e ala i le pule ma le mana le Tama Falelagi. Ou te iloa ua tuuina mai le Tama Falelagi ia te tatou se pule ma se mana. E mafai ona tatou fai ni vavega e tetele i lona lava suafa. Te iloa e moni lava le talalelei i le suafa o Iesu Keriso. Amene.